Ew çi navê digotin behs bike behs neke û nizanim çawa. Behsî laebekê ye. Riyalê laebekê kirî müşecet Barcelona bi dilê wî nîne. Laebekê giran e. Feqîrê wî rojê da laebê ket misab û temrîna da. Yê tavêjnê. Ewel roj. Ewel roj. Tamam. Feqîrî bît gelek heyfa wî hatî gelek pareyê wergirtî yan ne? Nadiya Riyal nadiyeka zengîn e. Eşê her laebekî bikirî tiştekî zor hatiye. Bes Barcelona îmkaniyat wekî wî laebî pê çênebî Kî müşecayê Barcelona li wêrê? Paşî bersiva wî bidene ke we viya. Xal boçî em çûne gelek dukana dibînî dibêtin em min jî dukana werzişî ya heykel û pelên werzişî hîn gelek seredana êk û du dikin her wekî. Şûrê me yê gelek. Çiko elaqatin gelek û du. Min girtî ez ê mihtacê çîçekî me ew dê mihtacê me bît. Wisa şûrê me yê gelek û du ye. Me peywendî li gelek û du heye. Ji dîrî şûlî jî qesdê min her minaqişê dikin ev labe çû vêrê ev e çû vêrê. Ev şûlê me serhinde ye mane. A. Bes hema tu diyarî tu werzişvanî cilkê te yê diyar e mane. Bi heda hedek ye. Temam e. Xwe cilkê werzişî bît gelekê can bîtin. Heta hindekê hîn bîtin dê li derve terey sot û fanêrê werzişiyê li ber yan ne tu çawa dibînî? Xwedê pa e. Bi şêweyekî am heta hedekî xelk yanê yanî ez dibînim. Bele. Tamam. Carê evê têne dev hewe pitir çi cilekê diben, çawanê diben, çi yekî ji nadiyê pitir diben? Xwedê mewsim dizanîtin û ke yê nadiya pa me bîdayeta mewsimî ye. Yê her nadiyekê hebîtin ew xelkê ew hecê dike têd bi xwe wa dibetin. Û bara bitir jî tereksotê ser û bin ji ber destpêka dewamê mehet riyadê ew kuliyet riyadê xelk tên tiştê disa diben. Tamam. Tu bi xwe çi werzişê dikî? Ez bi xwe qedemê dikim. Qedemê? Belê. Tamam. Te cihek xandiye yê werzişî yan ne yanî? Ne bi xwedê bes doçime mehet riyadê bes bo ji ber çend egereka neçûm ez nûke. Te diviya biçî? Belê erê wala. Tamam. Bes xweş e mirov biçîtin ew tiştê hejê diket biçîtin tu wî bi warî de bixînîtin ma ne ba baştir nîne? Ba taban ew di mirov wî tiştî xînît ew ê heza mirovî pitir ser da şi mirov şê pirê ve bibete. Dewa dewa egera xira ladey. Xwedê ne wala. يعني احنا عندنا حاليا ابطال ابطال في محافظه نينوى ليس لديهم راتب تقاعدي. عندنا بدهوك عندنا ملاعب رياضية في نوادي رياضية الملاكمة عندهم يعني كثير أشياء في موصل عندهم ملاعب رياضية أو قليلة جدا قليلة جدا ملاعب رياضية في محافظة نينوى قليلة جدا من هذا المنبر NRT العزيزة الغالية أطلب من الحكومات المركزية وحكومة الإقليم الاهتمام في محافظة نينوى من الناحية إنشاء ملاعب للرياضيين وخاصة الساحل الأيسر لأن يوجد الكثافة السكانية من الكرد الشباب الكردي نعم وعدنا فرق شعبية كردية واسعة جدا ولكن مع الأسف لا يوجد ملاعب رياضية فمن هذا المنبر الشريف NRT أطلب من الحكومات الاهتمام والنظر بعين واحدة النظر بعين واحدة لإنشاء آه هذه الملاعب آه لتبنية جيل واعي وشبابي ورياضي ومثقف جدا في محافظة نينوى نعم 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 يوجد بطولات عديدة ولكن آه، يا أستاذ الفاضل دعم المادي آه، لا يوجد على حسابهم يعني يفتتح بطولة كاملة آه، على حسابهم الخاص على حساب اللاعبين حتى النقل حتى أجور النقل حتى أجور النقل آه، حتى أجور الملعب وحتى أجور النقل الباصات يعطي من اللاعب يعني اللاعب يريد آه، يكون آه، يعني كجسم رياضي حتى ما عندهم اهتمام معنوي يمكن. أخي العزيز اهتمام إذا الاهتمام المادي النقطة الرئيسية الاهتمام المادي زائدا الاهتمام المعنوي يعني ما عندهم لا ما لا يوجد هذا الشيء لا يوجد لأن آه، يفتقر محافظة نينوى وخاصة الساحل الأيسر من أي ملاعب موجودة Pitir wekî têne dev hewe meselen tu bijîn piştevanê yanekê heta bû te nexweşe tu wî cilkê nadiya diya munafis bifiroşî. Zor adî ye. Çunke şûlê me ser hindê ye. Ji hindekî te hîn meselen teasuba wan hin gelek e bi wî nexweş e. Ew rast e. Evê gavê em bo sohbet bijin min girtiye ke fona re Barcelonayê ered kir bî Riyalê ered nekir bît. Dê bijin Riyalê de ered keyin Barcelona de rakeyin. Ev tiştekî wek sohbet e nav beyna xwe de ye. Hîn ev ê têne dev hewe pitir li emrê wan a çi emr in dan emr tên yan jî ne? Axlebe genç tên. Çiko şûlê genca xwe riyade ye. Axlebe tê min girtî butolek hebî tiştek hebî. Bo şûlê cumle û mufredî ferq e li gelê kurdî. Ya min cumle ye û mufred e. Bes axlebe ya hevalê min vî goyê mufred e. Tamam. Tu bi xwe riyadî yan jî ne? Belê. Tamam. Çi riyade dikî? Tapanê bese bese ey veçokê min xirab bû. Çi ew le'bê ew heşê dikî? Ew sê ey bo çokê min yê direse sû şevê çûme le'bê çokê min ê xirab bû. Selametî bît. Gelek memnûn. Xweş te razî bît. Tamam e. Corê hîn wek Bazar pêk ve çin heval, heval li mihelê ne, ça derkeftinê tewê qedemê ça wanê ne? Xwedê pa ma em ferîqekîn, em 24 saetet pêk ve derketina û sîkê û em ê erda. Vara bitin em ê digel. Ez vê gavê yê hey meselen qedemê ya çêkirî bo malê cida ne, mirovên têkin, yê teyn hevalet têkin, yê teyn hevalet şûlîne, ev ê hey mane? Belê taban. Û nûke min Ez ê di sê ferqe ku dê ten ya sîkê em hemî di pêk ve çîn ya hê jî heval ya hê pismam ez gel hem ya çim. Tamam. Pitir tu çi tîşêrt dikê bo wê qedemê? Xwedê Juventus. Aha. Erê wala. Çimkî ez muşeceyê wê me. Tamam. Kîş lavî? Pirlo. Bes tu yê diyarî tu ne riyadî. Na bi Xwedê. Min dikir bes min nahêlayê. Tamam. Te çi riyada dikir? Xwedê min gele le'bê dikirî. Aha. Wekî tapanê, wekî Fino qîtalî min a kirî, taekwondo min a kirî. Xwe te bo hêla. Xwedê zirof in. Erê wala. Bes nayê çawanê zirof jî digerin dibê her mirov îhtîmamê bi siheta xwe bidetin yanî mirov yê baş bîtin. Fehlen pa mecal nîne heke mirov şêt heke mirov rojê saetekê biket bes e bes mecal nîne. Tamam. Bija hindek cara jî bija her tu yê muberrirar bînî ez herê dibêjim mihtac e bikey. Çimkî vê gavê gelek hadê bînî Mesela gelekî qelew e, ev êşe gelekî yê teyn. Tu nabînî enî muhtac e mirov piçekî li ber siheta xwe jî birawestît. Belê wela hema rojê mirov çi ne hema vê saetekê her riyadê biket. Hema çi riyada bit xwe xwardanek bit, piyasek bit, mesela paskilek bit vê tu rojê saetekê bikey. Hêşta carê nekiriye eniyet vê fetrê? Xwedê min kire eniyet ez çûme Reşaqê du heyva ez çûm herê wela min hêla ve. Tu nabînî piçekê em bênavsîn jî? Belê wela misoger e. Em dibêjîn em dibêjîn em şîvê naxwîn. Meselen dê çîna mal şîveka xweş e dijîn dê elavrike da bixwîn. Paş a wisa. Yanî wî wextê di rejîmê keneke xwarina nexweş bît. Ma ez ê zeîf im jî xwarina nexweş bît ez naxwim. فعلا rast bijî. واكو نقطة رئيسية استاذ العزيز، نحن كنادي دهوك الرياضي، اربيل الرياضي، سليمانية الرياضي، نجلب اللاعبين من محافظات الجنوب، لماذا؟ نحن نحن لاعبين اكراد، نحن عندنا لاعبين اكراد على مستوى المنتخب الوطني، ولكن لا يوجد اي دعم لهم واي تشجيع لهم. ياتون باللاعب الغريب او اللاعب من يعني محافظات الجنوب يعطيهم عقود ما لا نهايه ولكن اللاعب الكردي واللاعب الدهوكي مفتقر من كل الحقوق لماذا؟ هل هذا من من هل هذا معقول؟ لماذا؟ ولانه والله العظيم يلعب ارقى من اللاعب من اي محافظات لان صاحب غيره، اللاعب الكردي صاحب غيره. ولكن مع الاسف يا استاذ العزيز اهلا وسهلا بك واشكر قناه NRT الدائما السباقه الجيده جدا واتمنى لها التقدم والازدهار وان شاء الله تكون هي القناه الاولى في العالم لنقل اخبار والواقع الصحيح. Diyar e giringiyê bi wana werzişê nadene li qutabxana mesela hemî bihên cilkî bi xwe biben. Xwedê belê heke bi tolaveken meselen bi tolave diken tên cilka diben û wekî jî wê gavê meselen hindek cihêl in dê bi xwe bi tolekê veken bi tolekê dê veken meselen bo cil dê hema ev xwe nav xwe de mihelê de vediken cilka bi xwe diben. Xwedê ji te razî be ser çavê te be. Belê li vê rê em xalekê bêjîn ew jî werzişa qutabxana. Rastî ez êkî ji wan a bûm gelek cara da mamosta bêjîtin cilkê tu werzişî bîne min nedibirin. Du sê careka jî ez çûyîme îdarê min cilik nebirîne. Eger tu sehkê babet çi ye cihek nîne bîtin ev e qutabîye xwe lê bedil bikin dê bîte wana dîv de tu zîneyê ez ji wir ve here wereqekê ji rêveberiyê bîne ji îdarê bîne anku li qutabxanê me jî pêtiviye lêzivrînek hebîtin sîstemê bijîn wanê werzişî de da qutabî jî pitir giringiyê bi werzişa qutabxanê bidet. Riyadî jî me û şûlî min jî riyad e. Bele. Çi wext çiye riyadê werzişê çi wext li dikanê? Ya min hema bêje spêdê ez li dikanê heta nêzîkî mexreb. Şevê jî eger li min gotî ez bayê labekê ez bikim bibine du pitir nîne. Carê evên têne def hewe li emrê zarok jî hene yan jî tenê li çi fetra emrî ne? Xwe dema bêje pênc salî ye û serdetir e. Bes pitir bêje bû 15 salî ne 18 ne ev emre ne. Pitir tên wek bes tapa pê yan cilkê dîtir am bû hemî riyadên dîtir? Ev ku am e bes pitir tapa pê ye. Pitir. Yanî bêje nizba 80 salî qedeme dî jî tewzê bî serî tir. Li emrê mezin tên dan emre tên an jî ne? Xwedê ew jî tên bes ya kêm e. Ew jî tên bigitî bên tereksot me yê heyn yan jî tîşêrtekê bi xwe biben bo qahê. Li dûmahîkê jî em dê bêjîn tenê me êk arîşe heye, ew jî em neşên xwe fêr bikeyn li ser xiştekê me bi xwe danay. Nimûne, em pêdivî dibînîn ku werzişê bikeyn yan jî her êkê nûke bîneriya me diketin, erê wila mihtacê ez werzişvan bim, her çi nebîtin werzişekê bikem lê min mecal nîne. Di kî ve çî? Tu lezê çî? Te çi li ber e? Anku pêdiviyê em xiştekî bidanîn û li dî vî xiştê henê biçîn û çend rojeka paşan mirov dê fêr bîtin li dî wî xişteyî biçîtin. Yan jî layenê dîtir kesekî bijîn kirş heye hez diketin dikete xar lê şerm e nizanim çawanê ye yan min zewq nîne. Ji ber hindê dibînî eger em li Duhokê bêjîn hindek taxa dê bêjî şerm e yan jî li cihekê dîtir Bîtin geleka sirûştî ye. Temam here wî cihê lê sirûştî bîtin werzişa xwe bike. Ji ber hindê pêtivî ye ji evro her êkê bi taybet bijîn bîneriya me kirî li ser vê xala henê birawestît bêxemet bijîn saxlemiyeka baştir. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewa.